Ngapa 70 juta, Yuk? Ngapa apo, Kak, 70 juta? Ngapa tahun lamo, sayang dah. Kalu budget-budget segitu tu lemak lah ini, Kak, lemak lah nabung dulu bae. Sayang tahun lamo gek belum nak bedandannyo. Itu jugo dak pacak nak langsung pake kalu mobil-mobil lamo tu. Lemak lah kakak jadi ke DP bae atau kakak nabung lagi dapet yang tahun-tahun agak mudoan Innova-nyo. Sayang agek nak bedandannyo lah berapo, kakak nyari yang budget-budget cuma itu dak sehat takutnyo. Kami jugo dak berani, Kak, jual kalu ado yang budget-budget cuma itu Innova. Pasti dio, yo pasti beresiko lah, kami dak galak, Kak, dicari wong. Dak, yang aman-aman be ye, kakak nabung dulu. Apo kakak jadi ke DP 70 juta itu ye? Komen kakak nak yang mano, nak nabung apo nak jadi ke DP ye?